Krakowia totius Polonie urbsce leberrima. Kraków ze wszystkich miast Polski najprzedniejsze. Tak w czasach renesansu mówiono o ówczesnej stolicy Polski, siedzibie jej królów. Kiedy w roku 1257 książę Bolesław Stydliwy tym oto dokumentem dokonywał aktu wielkiej lokacji Krakowa, miasto było już rozwiniętym ośrodkiem miejskim. Jego historia sięgała prawdopodobnie czasów Ptolomeusza, który miał je nazywać Karodum. Zaś nazwę Kraków spotykamy już u słynnego podróżnika i geografa z X wieku, kupca z Kordoby Ibrahima ibn Jakuba. Tak jak każde sławne miasto, ma Kraków swoją legendę. Otóż Krak, książę polski, miasto założył, któremu nadał swoje imię i nazwał Krakowem. Miasto dręczyło jednak wielkie nieszczęście. W ogromnej pieczarze smok się zagnieździł, pożerając trzodę, bydło i ludzi. Mężny i przemyślny Krak smoka zabił i uwolnił swoich poddanych od żarłocznej bestii. Początki Krakowa to Wawel. W VI wieku naszej ery na wzgórzu wznoszącym się nad Wisłą powstał gród obronny. Z jego podegrodzia wyrosło później miasto. W końcu pierwszego tysiąclecia na Wawelu zaczęły powstawać pierwsze kamienne budowle monumentalne. Pomnikiem tej architektury są resztki wawelskiej rotundy pałacowej kaplicy pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny, nazywanej później imieniem świętych Feliksa i Adaukta.